Ben öyle önüme bakınca şey çıkmıyormuş. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çutir ê, weş, rind ê sima? Ma rind ê. Tu çitur a? Wes a, Haq razî bo, ez kî rind o. Sima ewro non pozenê? He he. Ma nonê tîre pozenê. Nonê tîre pozenê? Elhamdülillah. Çutir pojîno non? Nonê tîre? Bak, ma eme nîya gud kenîme. Ma mişte kerd. Na tenê qavarmis bî. Xeylê pota ma, nê? Xeylê. Ya, nika nafek. Ma eme nîya gud kenîme. Qewete bi were zera kote ke qewete hera bile sekenê ha. Kerê gud na hekta narmune. Reyhan. Tu bir de mezi şey ki tu. Ya Reyhan na emre. Ya Reyhan, Reyhan, şey. Saç. Evet, normal. Hı? Bir de mesela kesmiş ke. Reyhan kesmiş ke, gud ke. Vay, vay, vay. Sana bir kuşu bir oldu. Ma her waxt nonê xo dewe de pozenê? Her zaman dewe de pozenê. Ma kam ma rê hazir ano. Heya. Lozine de pozenê, nîyo? Normalde rind o nîya. Lozine de pozenê, sac de pozenê. Sac ser pozenê, heya. Sac de, sac de. Girse ya kız. Tandır çin a ke? Hı? Ma xo rê non tendir bipotêne. Nonê veyvî pozenê ha. Nonê veyvî? He, to çêneke wazenê nika. Veyve kerdêne dewe de. Kam ke ma şêgon wazê bêrê veyve. Veyve kam o? Eve xo erzena. Ti bi xo erzena. Ma sekir. Allah, aha. Her şey. Ya, iyi değil mi? İyi, iyi, iyi. Seninki de aynı. Seninki de aynı. Xêr ama, xêr ama, xêr ama. Hoş geldin, hoş geldin. Canım benim. İyisin. Canım benim. İyiyim, çok şükür. Yani, Allah razı olsun. Hoş geldin. He. Çi, çi, Allah Allah. Nasılsın? Sağ ol, teşekkürler. Sen nasılsın? Teşekkürler. Bu ne ya? Nasıl, hoş bulduk. Ya, karşıma durursun. 5 dakika otur. Zaman efendi de hep bizi çekiyor. Bas, geliyor. Veyve kam? Vallahi birileri Deng ame. Kamecî ke deng ame, veyvî kena. Başı sağ olsun. Kim öldü? Neyin nesi? Kes mi nêmerd, kes mi nêmerd. Arkada sıkıyor ya. Bira almaz mı bir? Ha. Na her şeye de. Anladım sonra. Çünkü gerçekten niye ekmek pişiyor? Ya ekmek sabahtan beri no, gud kerdo. Bırakmıyorlar ki ekmeği pişireyim. Sa şu adamlar zundu, bu ay da onun için olur. Ya. Nereden almış? Serpil de buradaymış. Canımsın. Böyle halkına var işte. Sen değilsin. Ben tabii da iyi. Xalqê bi Werezay ra değil, dest bi Werezay ra, xal bi Werezay ra. Ma işte ez kema xal bi Werezay. Ma erkek değil, xal Werezay. Ma sima ki Ahmet, xal bi Werezay. Ben çıkmıyorum. Kam kamera başladı. Annesi gel, bunlar böyle güzeldir. Evet ha. Tam arkasına göre. Hı? Değil mi? Gerçekten. Yufka ekmek, yufka ekmek. Ha. Mayaladınız değil mi? Bunlar böyle yumuşak yesin, he? Böyle mayalanınca tabii, tabii, güzel. Böyle yumuşak olur. Sert gelmiyor. Bak, diway, diway mi de bas nêkenê, şek bak. Şek görüyorsun, diway kotî ti quvete. Nêşkeno gud ke. Demek ki Werezay daha pêt a, he? Dewrês amca var da, Allah rahmet eylesin. Laf lafa ki ben ne yapayım şimdi, benim suçum yok. Ya, ben de laf açıyorum, değil mi? He, vatêne mi çênê pî rayver verdim, nam pî xo ra zewtîn, yoksa kes nêno. Çênê pî rayver qarîyo. Qarîyo nêva qarîyo. Bey, bey, ne seke va. Zerrê xo verdo. Şîrin a, xatir şîrin. Xora zerrê xo verdo. To de bas kenê? He, bak, to de bas kenê. Hata sodir nêqedenê. He, xeylê pote, ne, xeylê mêr kerde, yanî mêr kerde. Ma amê son mezil ra, wereza tu son zerre. Ma wereza me, ma wereza me esas ama. Vallahi. Vallahi. Bu da resmen dest, bu da Allah verdiği dest değil mi senin? Ma tiya kota ra Seykemal de, sa kota ra Allah verdiği. Allah'ın sese Seykemal ki. Nay gurne şey. Ma nan ke cire gurne Seykemal. Çiğdem'in soda sevana. Vana, anê. Ça ma vana îta, orta bolî. Su hetê mêrde xo vana. Vana, tu ma vatêne, her kes şîyo çi. Tamam, ez işte sonra mesela dergî ra dönün ne. Vallahi. Tu tede fitelde Mustafa Kılıç. Değil mi? He. Nafek kut herek. Tekta şiya, nun nafek cênîymiş yo, illa yok. Sünnet yapacak. Bir de kar yağıyor şey, dağlara kar yağmış, yağmur yağıyor. Ya bu kış kıyamette dur bize Allah'a bağışla yok. Ha? Bir kere niyetlenmiş. He. Mustafa Kılıç bir şey kafaya taktı mı? Taktı mı yapıyor. Şey, bu Muzafferik, na çêna Süleyman Aykut weşta, ame weşta, Fadime abla cinê da. Muzaffer? He. Wê, wê, o lazı, ha, ha, ha. Lazı ver. He? Dur, dur. Öyle deyince onun işte iki yeğeni de gördü öyle ayak üstü de işte. Ser kapan kerdin ya. Sıra. Bunu nereye katıyorsun ona? Böyle bir yere dök, tavuklar yesin annesi. Ha, bu köşeye bir yere. Görüşürüz. Tamam, tamam, sen, ha, ha. Ha, na kerge ta se kena, xize kena? Ya kerga ma bîya kurte. Bîya kurte. He, nika civcivu vezena. Bak. Ama çand rojîn ronşte ya uza? Ama 21 roze de vezena. 21 roze de vezena. Aynen öyle, 21 roze. Heqa hurna xo ra nêurzena ra? He? Hurna xo ra nêurzena ra? Nêurzena ra. Eke bî kurt hurna xo ra nêurzena. He, Murat, bir lerki vezena. Yavru. Yavru vezena. Civciv vezena. Öyle işte. Na saç dükerde bak, emekçi eller. Se kena nika, tu nika se kerd? Mi nika na saç dükerde, no pozu. Dükerde. Heya. Wele kerde çi? Wele kerde. Ben de dükerde. Ya wele ra. Badana kerde, wele sante piro rindek. Tamam. Ondan sonra nika adir kawe. Nano ser bena germ no pozin. O dîyo nono tiro. Nono tiro pozin, nîyo? He, nono tiro pozin. Aslam ya. Astam. He. He. Nara mirceni. Na ka, saca. Saca. Nak xonçika. Ne, nak xonçika. Ni kurşiyo. He, bak kurşiyo ma. Bir su hin mi bes? Kadir fin razi, ne? Olmaz. He, adir konu onca. Adir konu. He, ez onca adir konu. Eke bivêso. Kolye se ta, hedis ma de. Kolye de ma de zaf şînî vora, kolye jane benik. He, yani kısma birra kes tano bana. Yok, yok. Kolye hît zögün. Saca ma qilin. Ser pişî sac bîya. İyi, yıkayacağım. Ya, çileme gire ne işte ha. Köy hayatı böyle işte. Yapılacak bir şey yok. Hah, ondan mı? Şina kena pak, ne? Ya, ser pişî mi pak bu. Köy kadınların çilesi bu işte. Şehirdekiler yapıyor. Zonê ma qesey ke, zonê ma qesey ke. He, zonê ma qesey ke, he. He. Çile cinûnê dewe nîyaro. Ma rind o. Nonê xo fu pozene. Çi rind o. Cinîyê ke suke de linge erzene linge ser. No firine ra yeno, sole cêne ano wenê. Çile ma nîya, adir weke, sac duke. Hala ma de jeke va. Tamam. Tira ma kemî cinî. Gel sonra bu leğeni götür oraya, önüne koy, suyu aç gelsin onun içine. Ay, zaf bar kerdî. Xonça tu rindek nêçarnena annem. Kırılmış diyor. Ya. Efendim? Sadece leğenin içine su mu koyacağım? Evet, leğenin içine su koy. Musluğu aç, leğeni at önüne. Baksana, böyle açılıyor, başka daha hiç açılmazdı. Şey olmasaydı. Ne diyor? Şey, xonça deliksiz ya. Çukurlu. Elektrîk ezîyet. Aşağıda, aşağıda Mahir diyor. Aşağıda koy, aşağıya koy. Tamam, bırak kalsın öyle. Reyhan, orası sürüyor ya. Hiç beni ilgilendirmiyor. Bak orada. Orası ne bir ya? Sen... İyi, orası ne ya? Sen ne biliyorsun? Bastırın. Orası ne ya? Evet, evet, yavaş yavaş. Nerede bakalım, ben var mı tuzu? Xonça güzel değil, çevirmiyor. Bence tuz ekmeyin. Kalkasın, kalkas bir şey var. O zaman içine sigara atalım mı? Ateşi. Nasıl? Yine o ya, derinde de var. Tamam. Ondan herhalde. Ama şey ra, xonça ra. Xonça hên kena, xonça. Ma rind o, ca rind yeno. He? Ma rind yeno. Yeno da tenê kinara tiranî şey manenê. Sade nika têna harda sipî teyre yek? Yok, esmer teyre. He. Harda genim de şey ra te orta. 20 serra ke mi non tirî nêpoto ha. Xizir kena. He. 20 serra ra ti pêrene dewe de pozena. Dewe de şîye nêşîye kotî mi non tirî poto. Poto Reyhan, yok, nêpoto. Kabine piren ha mo. Nardak ne biz? Saç ona sürüne bir. Saç sürüne. Nardak sürü. Ay. Nardak ne bir? Ay, ben İşte ya. Gel. Sekena, sekena tu. Sekena eta. Ya. Ya. Ya, cü cü cü. Ya, cü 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 cü. Ya, cü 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 cü. Cü cü cü. Remî şî. Ya, cü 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 cü. Anam. Ne? Tuğlacı kamiye dedim. Tuğlacı kamiye. Ha. Ya, görmediler. Tuğlacı kamiye, ha? Kamera vake. Tuğlacı kamiye. Kerge ra vake. Tuğlacı kamiye. Kerge ra pers kerd. Tuğlacı kamiye. Kerge ra pers kerd. Ye. Oy. Tu kerge ra çi pers kerd? Ha. Tu kerge ra çi pers kerd? Tuğlacı kamiye, ha? Tavuğa ne sordun? Tuğlacı kamiye sordum. Tuğlacı kamiye. Sen söyle bakalım. Tuğlacı kamiye. Hayır işte, cevabını söyle. Hadi. Ez tu kerge ra pers kerd. Kerge vana ez lazê dîk yo. Mi ra ke pers kerd, ez vana ez çêna. Nika to ra pers kerd, va tu lazê kam a, tu lazê Uskan ya. Senin kardeşin kim? Benim kardeşim Özkan. İşte. Kenara sana bak, şey. Ancak bir handa sönüm. Tamam, sordum. Senin kardeşin kim diye? Benim kardeşim Özkan. Hiçbir yanıt vermedi sen tavuklarından. Oh, ne güzel ısıttı ya. Isınmak ister misin? Üşüdün mü? Yok, üşümedim ki. Oklavanın önüne girme baba. Aa, bak, açamıyorum sana değil mi? Ben o honcayı bana getir. Hoca? He, ha. Onun arkasındaki honcayı. O değil mi? Hamur. Sallayamıyorum, kopmasın diye. Kopmuyor. Azıcık şey, zaf az. Git bana hamur getir. Hamur getireyim mi? Evet. Tamam, getir. Yavaş indir bunu. Oranın içine değil mi? Sen böyle at oraya. Ya oranın içine değil. Onun içine indirme, tabii canım. Bana ne? Ama öyle olmaz aşkım. Aşkım. Ama bir hayır demişler, onu da tut bacağından ayır. Çok bekledi, o yüzden kendine bıraktım. Bilmiyorum. Niye kestin burada? Hamur vereyim. Evet. Hala bir şey diyeceğim. Sizde kamp çadırı var mı? Yok halası. Yok mu? Bizde kamp sandalyeleri var, çadır yok. Ha, biliyorum, biliyorum. O içeride şeydi, koltuğun altındaydı.